Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕ нӕ уын эфиры. Депутаттӕ сессийы фыццаг рабадты ӕркастысты социалон къабазы проблемон фарстатӕм. Паддзахадон университеты студенттӕ Татьянӕйы бон банысан кодтой президентимӕ иумӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ дзуаппытӕ радта студентты фарстатӕн. Нӕ телеуынынады цӕттӕгонд цӕуы ног интеллектуалон проект «Зонды зилахар». Ацы парламенты сессийы фыццаг рабадты депутаттӕ ивындзинӕдтӕ бахастой Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады системӕйы паддзахадон ӕмбӕстагон службӕ кӕныны хицӕндзинӕдтӕм. Депутаттӕ ма сӕрмагондӕй ӕркастысты социалон къабазы проблемон фарстатӕм. Нӕ республикӕйы парламент ивындзинӕдтӕ бахаста Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады системӕйы ӕмбӕстагон службӕйы хицӕндзинӕдты тыххӕй. Уыдон сӕйраджыдӕр хауынц дипломатон службӕйы кусджытӕй фӕсарӕнты чи кусы, уыдоны паддзахадон гарантитӕй сифтонг кӕныны хъуыддагмӕ. Все сопроводительные документы имеются в правовом управлении на заключение. Уважаемые коллеги, на заседании парламента находится министр иностранных дел. И если есть какие-то вопросы по данному законопроекту, прошу их задать. Депутаттӕ ма ӕркастысты социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис цалдӕр ахӕм фарстмӕ дӕр. Уыдон нымӕцы горӕты ӕмдзӕрӕндӕтты цӕрджыты проблемон фарстмӕ. Уыдоны иу хай абон ӕрбацыд сессимӕ ӕмӕ бахатыдысты депутаттӕм, цӕмӕй сын сӕ цӕрӕнуатон фарст аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы баххуыс кӕной. Къамис нӕм ӕрбацӕуӕд. Кӕд искӕмӕн искуы хӕдзӕрттӕ ис, уӕд сӕ ахизын кӕнӕд. Кӕд исчи Зӕджыхъӕуы ӕхсарайста ӕмӕ хӕдзар балхӕдта, уый дӕр ахизын кӕнӕд. Кӕмӕн нӕй, уыдонӕн та баххуыс кӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг нын нӕ разы ӕрӕвӕрдта хӕс, цӕмӕй сахуыр кӕнӕм ӕмдзӕрӕндӕтты цӕрджыты цӕрӕнуатон уавӕртӕ ӕмӕ сын саразӕм номхыгъдтӕ, загъта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг. Мы начинаем рассматривать их заявление сейчас. Ӕмӕ сӕ сбӕрӕг кӕнджыстӕм. Абоны онг хицауадӕй ӕххуыс чи нӕ райста, мӕ усы сӕрджытӕ Шолыстыны мӕсӕй ӕй сбӕрӕг кӕнджыстӕм. Мӕн президентӕй хӕслӕвӕрд уыди йӕ разы нӕ рывӕрджынӕн. Мӕнӕ хос адӕм Комиссос бӕрӕг кодта, мӕнӕн сӕ иунӕгӕй мӕ бон бӕрӕг кӕнӕн нӕу, комиссосы хъуамӕ равзара. Ацы фарсты фӕдыл сӕ хъуыдытӕ загътой депутаттӕ. В основном иуылдӕр, в основном иу зыдтой, что самое важное, чи нуждался кӕны, уыдон уыдон райсой. Фӕлӕ общем, сейчас квартирой переселят кӕны аварийный уырдӕм, уӕд часто радтой, какой эффект это будет уже воспринят с учетом очередникта кӕстӕн хӕлмӕ кӕсын чингониктӕм многодетниктӕ, уыдон та куыд среагировал кӕнынц. Бакусӕм более плотно, рӕстӕг нын ирландийы. Ашы ситуация сӕмӕй ардӕм дӕр, дӕумӕ дӕр плотно займись, пожалуйста, вот этой проблемой совместно с депутатами. Ӕлборталан парламентон комитетӕн бахӕс кодта, цӕмӕй горӕты администраци ӕмӕ къорд депутаттимӕ саразой механизм ӕмӕ аскъуыддзаг кӕной ӕмдзӕрӕндӕтты цӕрджытӕй цӕрӕнуатыл ӕцӕг чи тыхсы, уыдон проблемӕ. Коцты Зӕринӕ Куыдзӕйты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан студентты боны бабӕрӕг кодта паддзахадон университет ӕмӕ раарфӕ кодта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн уыдон радзырдтой сӕ бӕрӕгбоны историйы тыххӕй ӕмӕ равдыстой сӕ бацӕттӕгонд музыкалон номыртӕ. Уый фӕстӕ президент дзуаппытӕ радта студентты фарстатӕн. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ президент Гаглойты Алан ӕмӕ ахуыргӕнӕндоны ректор Тедеты Вадимимӕ хӕларадон атмосферӕйы банысан кодтой студентты бӕрӕгбон Татьянӕйы бон. Ацы бонмӕ студсоветы активисттӕ бацӕттӕ кодтой чысыл мадзал ӕмӕ сӕххӕст кодтой, сӕхӕдӕг кӕй ныффыстой, уыцы зарджытӕ, стӕй ма ӕндӕр зарджытӕ студентты царды тыххӕй. Фембӕлды студенттӕн фадат уыд нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгмӕ сӕ фарстытӕ раттынӕн. Президенты бафарстой, сӕрибар рӕстӕджы цы фӕархайы, цы музыкӕ уарзы ӕмӕ цы кинонывтӕм уарзы кӕсын. Я запомнил один фильм. И я бы порекомендовал не только студентам. Это фильм российского режиссера Мурата Бессоева «Горец». Алчидӕр уымӕ бакӕсӕд. Цы у президенты куысты иуыл зындӕр ӕмӕ цы миниуджытӕ хъуамӕ уа адӕймагмӕ, цӕмӕй йын царды уа ӕнтыстытӕ, бафарстой президенты юриспруденцийы ӕмӕ психологийы факультетты студенттӕ Тедеты Нина ӕмӕ Цхуырбаты Диана. Куыд зонӕм, афтӕмӕй президенты куыст бӕрнджын ӕмӕ уый домы иуылдӕр уа рӕстӕг ууыл хорз кӕнын. Ӕмӕ президенты бынаты стрессы сӕрты куыд ахизут ӕмӕ куыд аскъуыддзаг кӕнут вазыгджын фарстытӕ? Политикӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн йӕхи зындзинӕдтӕ вӕййы ӕмбойды, ӕппӕты зындӕр вӕййы ӕмбойды. Президент дӕр алчидӕр, чи нӕ кӕм кусы, уымӕ ӕмбары, кусынмӕ басӕтта уырдӕм. Мӕ ис хъуыддаджытӕ, кӕдон дӕ комкоммӕ хӕстӕ сты мӕ сӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕнай. Фӕзын ӕмбойды фарстатӕ, кӕдон дӕ комкоммӕ хӕсты фыст не сты, фӕлӕ уӕддӕр дӕуӕй аразгӕ сты. Фӕллад фылдӕр осӕмбойды хъуыддаг ярыстион куы бахӕццӕ вӕййы ме взӕрстӕй фыфимӕ нӕ. Хъуыддагӕн йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ дӕ бон йӕ саразын басис, нырмӕст нӕ, фӕлӕ кӕйтимӕ йыл архайдтай, кӕимӕ фыдӕбон кодтай, уыдонимӕ иумӕ, уӕд алкӕмӕн дӕр фӕлладӕй рох ӕмбойды. Фӕлӕ ӕппӕты зындӕр и хъыгагӕн ахӕм хъуыддаджы ахӕм проблемӕтӕ фӕзынын вӕййы, кӕдон фӕндгӕ дӕр дӕ кӕны, фӕлӕ бынтон дӕхи сӕскъуыддзаг кӕнгӕ не сты. Студент Цораты Аслан бахаста фӕндон, цӕмӕй республикӕйы арӕзт ӕрцӕуа волонтерон змӕлд официалон статусимӕ. Ацы хъуыды фӕцыд президенты зӕрдӕмӕ ӕмӕ ныфс бавӕрдта, кӕй сын баххуыс кӕндзӕн ацы фарст сыххӕст кӕныны хъуыддаджы. У нас в университете есть команда активистов, которые всегда занимаются мероприятиями, например, с теми же самыми волонтеры, да, с СКФУ и не только. Этой возможности мы очень рады. Спасибо Вадиму Батазовичу за это. Но мы не всю жизнь будем студентами, и хочется думать о будущем. И планируется ли для этих ребят, кто были волонтерами, как-то проявлять себя на международных мероприятиях в нашей республике? И планируется ли создание какой-то такой команды, которая будет, ну, не политическая и будет заниматься только этими вопросами? Как я понимаю, вместе с вопросом он выходит с предложением. Давайте мы вместе продумаем, вместе создадим организацию, значит, организационные вопросы мы берем на себя. Гаглойты Алан радзырдта студенттӕн паддзахадон нысаниуӕгджын фарстытыл. Сегодня очень сложная ситуация в Российской Федерации. У нас все вопросы, практически все, решаются вместе с нашим стратегическим партнером Российской Федерации. Основная задача любых ведомств сегодня связана с проведением специальной военной операции. Поэтому где-то, наверное, мы тоже должны с пониманием относиться к этой ситуации. Но мы с вами видим, что те задачи, которые перед нами стоят, они решаются, в том числе, могу даже похвастаться, в конце прошлого года мы смогли вернуть секвестированные средства. В случае это 208, было 284 миллиона рублей. Целый год практически мы занимались в том числе и этой проблемой. И в конце года все равно мы смогли эту проблему решить. Фарстатӕ ма лӕвӕрдтой ректор Тедеты Вадиммӕ дӕр, уӕлдайдӕр университеты размӕцыды фарстыты цы куыст цӕудзӕн, уый фӕдыл. Первое, что я хотел бы отметить, был разговор с президентом, это военная кафедра. Мы уже об этом говорим, и сегодня уже мы подходим к той стадии, вот, чтобы уже в кратчайшее, в ближайшее время Да. Это очень большой будет шаг, потому что никогда за всю историю нашего высшего образовательного заведения у нас не было военной кафедры. Ӕртӕ сахатӕй фылдӕр нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ студенттӕ ныхас кодтой хъарм хӕларадон атмосферӕйы. Сӕ фембӕлды фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕг студенттӕн балӕвар кодта ноутбук. Хорздзинӕдтӕ фыдӕбон кӕнут, хорздзинӕдтӕ ӕвдисут, мӕн стыр бузныг. Кӕронбӕттӕны студенттӕ президентимӕ систой иумӕйаг къам. Биазырты Стелла, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Адӕймаджы низӕн схос кӕнын бӕрӕг ӕнцондӕр у йӕ фӕзындӕй. Уыцы хабар сбӕрӕг кӕныны тыххӕй та хъӕуы афоныл медицинон басгӕрстытӕ рацӕуын. Ацы хъуыддагӕн ахъаз у диспансеризаци. Ахӕм мадзал скъолаты райдыдта ивгъуыд азы кӕрон. Цхинвалы иумиаг ахуырадон скъолаты дарддӕр цӕуы ахуырдзауты диспансеризаци. Ӕдӕппӕт медицинон сгӕрст хъуамӕ рацӕуой 5000 скъоладзауы, ӕмӕ абонмӕ уыдонӕн дохтыртӕ басгӕрстой се мбисы. Бирӕ скъолаты та кӕронмӕ фӕцис ацы хъуыддаджы фыццаг этап, ӕмӕ сӕ ныр та сгарынц хицӕн медицинон профессийы специалисттӕ. Какой у нас идет характер диспансеризации? Немножко идет разбивка в том плане, что отдельно осматривают педиатры детей, а потом уже вслед за ними идут узкие специалисты. Проводятся лабораторные исследования. Цӕмӕй ахуыры процесс ма бакъуылымпы уа ӕмӕ ахуырдзаутӕн ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй диспансеризаци уагъд цӕуы ӕртыццӕг ӕмӕ майрӕмбоны. Хӕныкъаты Ларисӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй басгӕрсты райдианы педиатртӕ сбарынц ахуырдзауты рӕз ӕмӕ уӕз. Исты низ куы рабӕрӕг кӕнынц, уӕд уый арвитынц къуындӕг профессийы специалисттӕ кардиолог, эндокринолог, офтальмолог, гинеколог ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уый ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, ивгъуыд азты ахуырдзауты иу хайӕн раст нӕ уыд сӕ гуыры конд, ома осанкӕ, аннӕтӕн та уыд ортопедион патологи. От того, что уже осмотрено, все-таки на первый план у нас по заболеваниям, скажу, выходит нарушение осанки. Это сколиозы разной степени, это плоскостопие, это имеет место, и это проблема, наверное, не только у нас, это проблема века, скажем так. Да. На второй план у нас выходят органы пищеварения. Ну, стоматология тоже относится к органам пищеварения, ротовая полость. Практически у каждого второго ребенка наблюдается кариес. Опять-таки это очаг, источник инфекции. Вот, надо обратить внимание. Очень много лор-заболеваний, это хронические тонзиллиты, об острых состояниях я не говорю. Хронические тонзиллиты, сопровождающиеся лимфоаденитами, тоже нужно обратить на это внимание. И, конечно, не остается у нас зрение. Кӕд ӕмӕ диспансеризаци скъолаты уагъд цӕуы, уӕддӕр дохтыртӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Что хочу сказать, педиатры, они смотрят детально, смотрят хорошо. То же самое узкие специалисты. Насколько это возможно, настолько это смотрится в школе. Абон дохтыртӕ диспансеризаци уагътой ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕн ӕмӕ 800 сывӕллонӕй басгӕрстой се мбисы. Детей здесь достаточно, более 800, осмотрели уже большую часть. Частые заболевания – это искривление позвоночного столба, эндокринологические заболевания, офтальмологические, частые лор-заболевания у детей. Редко обращаются и к участковым педиатрам, и заболеваниями желудочно-кишечного тракта очень редко говорят родителям. Хотелось бы, конечно, чтобы между ребенком и родителем был контакт. Кӕд ӕмӕ медицинон басгӕрст барвӕндаг, уӕддӕр дохтыртӕ сидынц ныййарджытӕм, цӕмӕй сын баххуыс кӕной ацы хъуыддаджы ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ рацӕуой диспансеризаци. Четхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Зонды зилахар, ахӕм номимӕ интеллектуалон проект цӕттӕгонд цӕуы нӕ телеуынынады. Уым сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисдзысты нӕ курдиатджын фӕсивӕд. Абон райдыдтой иууыл цӕттӕдӕрты ӕвзарын, кӕцытӕ суыдзысты проекты хайадисджытӕ. Зонды зилахар паддзахадон телерадиокомпани Ир цӕттӕ кӕны ног интеллектуалон проект. Телеуынынады алӕвӕрды сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисдзысты курдиатджын командӕйы уӕнгтӕ. Абон старт лӕвӕрд ӕрцыд проекты кастингӕн, бӕрӕг цӕуынц йӕ хайадисджыты зонындзинӕдтӕ, сӕ интеллектуалон авналӕнтӕ. Литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг та чи у ирон? Алӕвӕрды идея автор ӕмӕ къухдариуӕггӕнджытӕй сӕ иу Мамиты Гри. Банысан кодта, проекты нысан кӕй у зондджын ӕмӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ раргом кӕнын, кӕцытӕ се мкаронтӕн дӕтдзысты мотиваци ӕмӕ уый та ахсджиаг у культурӕ ӕмӕ ахуырады стыр аудиторийы хсӕн парахат кӕнын. Ацы проект сфӕнд кодтам Бестауты Юляимӕ, цӕмӕй та радон хатт сывӕллӕтты телеуынады проекты хайад райсой. Ныр та сӕ хъуамӕ бафӕлварӕм зонындзинӕдты мидӕг. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ нӕм хорз сывӕллӕттӕ ис, ахуыр чи кӕны, ахӕм сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ мӕ ныфс ис, ӕмӕ кастингмӕ дӕр афтӕ йӕ схонӕм, ӕрбацыдысты ӕппӕты хуыздӕр чи ахуыр кӕны, ахӕм сывӕллӕттӕ. Фӕлвардзыстӕм сӕ ирон адӕмы истори уа, спорт уа, политикӕ уа, географи уа, алыхуызонӕй дӕр сӕ фӕлвардзыстӕм. Кастинг Кастингмӕ ӕрбамбырд сты нӕ республикӕйы скъолаты ахуырдзаутӕ. Ӕвзарӕн туртӕ ногдзинад не сты уыдонӕн, уымӕн ӕмӕ архайдтой ӕндӕр телевизион проектты дӕр. Фыццаджы мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ мах тынг фӕндыдис ацы проекты хайад райсӕм. Ӕмӕ ӕмӕ ну Бацархайдтам? Бафӕлварын нӕ фӕндыд нӕхи, цӕмӕй ацы проекты хайад райсӕм ӕмӕ нӕхи равдисӕм, куыд стӕм, нӕ зонындзинӕдтӕ дӕр равдисӕм, нӕхи дӕр равдисӕм ӕмӕ нӕ скъола дӕр размӕ кӕнӕм, цӕмӕй алчидӕр ӕй зона, цы хуызӕн ахуыр кӕнӕм, уый. Дыккӕгӕм скъола дӕн, мӕнӕ фӕхуыдтой, ӕрбацыдыстӕм, хайад райстам, мӕнӕ ныфси, дарддӕр кӕм хизӕм, уый ныфс. Нӕхи цӕттӕ кодтам, хуыс нын кодтой ахуыргӕнджытӕ, сӕмӕ ӕрбасӕм нӕ скъолайы равдисӕм. Ахӕм проекттӕ фадат дӕттынц сывӕллӕттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн, банысан кодта жюрийы уӕнг телеамонӕг Хуриты Батрадз. Практикӕйы куыд равдыста, афтӕмӕй ахӕм проекттӕм вӕййы хорз фӕстиуджытӕ, стӕй стыр цымыдисдзинад сывзарын кӕнын байда телекӕсджытӕм, уӕлдайдӕр та дзы бирӕ хайадисджытӕ куы вӕййын байда, ома республикӕйы алы районтӕй цы хайад куы фӕисын бынӕн уӕд. Стӕй ноджы ма ерысы хуызы уагъд куы фӕцӕуын байда, ома рамбулдзӕнис, иууыл цӕттӕдӕр чи у, уый. Ацы проекттӕ ма тынг ахъаз сты рӕзгӕ фӕлтӕры размӕцыдӕн. Командӕтӕ уыдзысты 16, алкӕцы рауагъды дӕр уыдзӕн цыппар командӕйы фондз адӕймаджы скондӕй. Проекты амонӕг дӕтдзӕн фарстытӕ зонады алы фадгуытӕй, кӕцытӕн дзуапп раттын хъӕудзӕн цыбыр рӕстӕджы. Раст дзуаппытӕ чи радта, уыцы командӕ суыдзӕн уӕлахиздзау. Проекты автортӕ ӕмӕ къухдариуӕггӕнджытӕ Мамиты Гри ӕмӕ Бестауты Юля ныр 11-ӕм азы аразынц масштабон телепроекттӕ ӕмӕ сын кӕддӕриддӕр бантысы цымыдисон алӕвӕрдтӕ бацӕттӕ кӕнын. Мӕнӕ фехъуыстам телевизоры нӕ проект аразын зонды зилахар. Зӕгъгӕ, положение нӕм ӕрцыдис мах дӕр Цъинагары скъоламӕ. Фӕнд кодтам, цӕмӕй дзы хайад райсӕм мах дӕр. Сывӕллӕттӕн хорзӕй мӕ гӕсгӕ ницы уыдзӕн, уый тыххӕй мӕ нӕ историон, нӕ культурон, нӕ спорты хайадисджытӕм афтӕ дарддӕр сывӕллӕттӕ хъуамӕ зоной иуылдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ. Мамиты Гри ӕмӕ Бестауты Юрӕйы сфӕлдыстадон ӕмкуысткӕнынад телемӕкӕсджыты размӕ рахаста бирӕ конкурсон проекттӕ. Фӕлӕ зонды зилахар иннӕты хуызӕн нӕу. Йӕ формат у цымыдисон ӕмӕ фӕахъаз уыдзӕн ӕрмӕст йӕ хайадисджытӕ нӕ, фӕлӕ ма телемӕкӕсджыты зонындзинӕдты райрӕзынӕн дӕр. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Ӕрӕджы йӕ 70 азы юбилей банысан кодта музыкант, зарӕггӕнӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Джыккайты Хсар. Зындгонд юбиляры цытӕн национ библиотекӕйы арӕзт ӕрцыд мадзал, ардӕм ӕрбамбырд сты йе мгӕрттӕ ӕмӕ йе сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ. Нӕ республикӕйы адӕмон артист Джыккайты Ӕхсары 70 азы юбилейы цытӕн Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы бацӕттӕ кодтой музыкалон изӕр. Зынгӕ композитор, зарӕггӕнӕг, ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон архайӕг, публицист йӕ юбилей банысан кодта 10 январы. Музыканты ӕмбал ӕмӕ ахуыргӕнинаг, музыкант ӕмӕ журналист, национ библиотекӕйы директор Гуыцмӕзты Инна радзырдта юбиляры цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Курдиатджын кӕй уыдис, уый бӕрӕг уыдис йӕ ахастыл дӕр, йӕ уагахастыл дӕр, йӕ ӕддаг бакастыл дӕр. Ис ын музыкалон ӕвзыгъджинӕдтӕ кӕй уыдис, уый дӕр бӕрӕг уыдис чысылӕй фӕстӕмӕ. Ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуыр кодта. Стӕй каст фӕцис нӕхи педагогон институт ӕвӕд нӕма. Куы байдыдта, йе сфӕлдыстадон къухсӕфтӕ кӕнын куы байдыдта, уӕд Джыккайты Ӕхсарӕн йӕ уникалондзинад ис уый мидӕг, ӕмӕ йӕ аивадмӕ, йе сфӕлдыстады сбаста стыр ирон поэттимӕ. Джыккайты Ӕхсарӕн бирӕ зарджытӕ ис зынгӕ ирон поэтты фыст ӕмдзӕвгӕтыл. Уыдоны хсӕн Козаты Исидор, Токаты Алихан, Галуанты Людмила ӕмӕ ӕндӕртӕ. Курдиатджын музыканты уацмыстимӕ зонгӕ сты нӕ республикӕйӕн ӕддейӕ дӕр. Ӕхсары ном ӕнгом баст у Бонвӕрноны ансамблимӕ, кӕцы сырӕзтмӕ уый бахаста зынгӕ бавӕрд. Ансамбль ссис Хуссар Ирыстоны ирон рок-музыкӕйы бындурӕвӕрӕг. Адӕм ӕй бауарзтой ӕмӕ зӕрдиагӕй цыдысты йӕ концерттӕм. 2005 азы ансамблы сырӕзтыл сыххӕст фӕндзай азы. Ӕз Джыккайты Ӕхсары сфӕлдыстадимӕ базонгӕ дӕн нӕуӕдз ӕртыккӕгӕм азы скъолайы ма куы ахуыр кодтон, уӕд. Джиоты Джаллейӕн уыдис студи. Ныртӕккӕ телеуынынады бӕстыхай кӕм и, уым уыдис раздӕр ӕй хуыдтой, куы уыцы бӕстыхай куы сарӕзтой, уӕд ӕй радиокомитет хуыдтой. Ӕмӕ Джон уыдис студимӕ, хъыгагӕн, хӕст дуг рыййӕфта, уазал, нӕ рухс. Ӕмӕ уыдис диссаджы студи, тынг хорз ифтонг уыдис алцӕмӕй дӕр. Ӕмӕ уым Джарлей сарӕзта хицӕн студи ӕмӕ тымбыл кодта ӕвзонг зарӕггӕнджыты ӕмӕ сӕ уым фыста сын ӕмӕ зарджытӕ дӕр фыстой, ног композицитӕ дӕр алыхуызон жанрты. Ӕмӕ уыцы ран фыццаг хатт фехъуыстон зарӕг «Служут, мӕ цӕстытӕ служут». Уый тыххӕй мӕ Ӕхсар ӕрбацыдис уыцы студимӕ ӕмӕ йӕ уым ныффыста. Абайты Васойы хӕдзар-музейы директор Остъаты Мадина ӕмӕ Джыккайты Ӕхсар иумӕ ахуыр кодтой нӕ пединституты историон фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультеты. Уый лӕмбынӕг ӕрдзырдта се студентон бонтыл, афтӕ ма бузныг загъта мадзалы организатортӕн. Это была очень неординарная личность, во всем абсолютно. Вот я сегодня, когда шла на работу, я передала Инне фотографию. Мы на третьем курсе поставили спектакль «Пигмалион». Зинаида Суслановна Валиева вот выбрала именно этот спектакль. И Эхсар играл роль Фредди, молодого 20-летнего юноши. Музыкант барды зарджытӕ ӕххӕстгӕнӕг Алла Кокион банысан кодта, сценӕйыл адӕмы раз фыццаг цы зарӕг сӕххӕст кодта, уый кӕй уыд Джыккайты Ӕхсары музыкалон уацмыс. Ӕхсары зарджыты фӕрсыз дӕр базонгӕ дӕн Козаты Исидор мӕ Токаты Алиханы поэзияимӕ. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ мӕ бонӕй нӕу зӕгъын, куыд сырдой уыцы поэзия, мӕ сырд куы нӕ уыдаид, уӕд. Мӕ тынг стыр хай бавӕрд у поэттӕ, музыканттӕ, ахӕм бӕрзонд поэзийыл зарджытӕ куы фыссынц, уӕд мӕ мӕм афтӕ кӕсы, уыцы зарджытӕ алчидӕр сӕ хъуамӕ зона ӕмӕ сӕм хъуса. Ӕмӕ бӕрӕг йӕ сорт фӕхъӕзныгдӕр уыди ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ фӕнды азарын Козаты Исидоры ныхӕстыл ӕз ссӕуын мӕ фыды зӕхх ысгарын. Ссӕуын ое мӕ фыды зӕхх ысгарын, уафыныл мӕ къахвӕндӕгтӕй тын. Сӕ мысинӕгтӕ ма радзырдтой бӕрӕгбонон изӕры иннӕ хайадисджытӕ дӕр. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 0, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал, уардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.